May nga nagasat ken naragsak nga aldaw nga panaginanakad na tayo maamin kakabsat ket agyaman tayo kinapo Diyos ta dayjay tarigagay tayo dayjay ingkarkararag tayo nga agkakadwa tayo manen nang nangruna iti panangrugi tayo kakabsat iti baro nga leksyon tayo kada iti baro nga quarter tayo iti bulan iti Hulyo, Agosto ken Setyembre. Ket inted ni Apo Diyos dayto nga gundaway kakabsat. Pacheck nga isu iti panggep na tapno daytoy panagkakadwa tayo ket makita tayo manen dayjay dakkel nga ayat ni Apo Diyos kada tayo. Ket dawatek kakabsat nga agkikinararag tayo tapno daytoy programa tayo katagtultuloy ket ni Apo Diyos itid na dayjay bendisyon a kasapulan tayo iti inaldaw-aldaw. Ket dawatek kakabsat nga agkararag tayo. Maminsan pa yung Diyos isublimi iti dayaw ken ka. Dayawen da ka ama sipud ta agtultuloy nga aramidem dagiti karim nga agpaay kada kani. Iti tiyempo Diyos nga umay dagiti pannakasubok ni. Adda ka nga kankanayon nga kadwan. Saan na kami nga binaybayan. Katagyaman kami ama agsipud ta sumrek kami manen iti baro nga quarter. Tapno adalin mi dagiti napateg nga saon nga isu Diyos iti mangiturong kada kami. Nga sikalaeng iti pagtalkan mi, sikalaeng iti panangitedan mi iti ayat, panagdayaw ken panagtalag. Nang nangruna o Diyos kadigiti naldaw-aldaw a panaglasat mi kadigiti naduma-duma nga kapadasa. Dawatin mi nga rod nga iti Santong Espiritum isu iti makiadakdak kami. Itinagan na po may Jesus dawatin mi digitoy. Amen. Daytoy kakabsat iti baro a quarterly tayo. Iti paulo na iti adalin tayo kadaytoy nga 3 a bulan daytoy a quarter. Ket isu kakabsat iti pagguguran a kadwa ni Kristo. Ket iti sentro kakabsat iti adalin tayo. Makita tayo nga agbibiyag tayo kadagiti maudi nga alaldaw. Kadaytoy nga pakasiritaan kakabsat iti panagbiag tayo iti lubong. No kumamaysa kakabsat nga relo, ket it is almost time to strike 12 at midnight. Ket makita tayo nga uray pay digiti mapaspasamak. Ket ipakita da ibagada kabsat nga asideg tayon kadayjay nga panag-urayen tayo isu dayjay panagsubli ni Apo Jesus iti may kadwa tapno may natay alaen. Ngem sakbay kakabsat nga umay natay alaen. Sumrek tayo kadagiti kapadasan nga isu kakabsat iti inayaban daytoy pagleksyonan tayo nga pagguguran. Amuyo dayjay kayat nga asawen dayjay pannakadalos tayo. Iti English kakabsat inusarda dayjay sao nga crucibles. Ket inalak kakabsat iti kayat nga asawen ijay Webster Dictionary. Ket daytoy iti inted na kakabsat nga meaning a difficult test or challenge, a place or situation that forces people to change or to make difficult decisions. Sumrek tayo di pagguguran. Kadigitoy nga kapadasan. Ket isuda kakabsat iti maysa nga mangkarit iti pamati tayo nga agtalek tayo kuma ken ni Apo Dios.
Tano makita tayo kakabsat, agbibiyag tayo iti agdama. Sumbrek tayo tinakadado nga krisis. Umuno na, simbrek tayo kakabsat kada ito kuna tayo nga pandemic. Nga sinirek dito nga pandemic, dito virus COVID-19. Kat ingana itata, agdama kakabsat. Idi kalman, that was Thursday night, dengdengdek kakabsat kadigiti news nga umadadumanen iti biktima daytoy nga virus. Ket iti araramiden tayo kakabsat, ket agan-anad tayo. Ket gapu ka daytoy umay digitay ko na tayo nga uncertainties iti panagbiag. Ket makita tayo kakabsat nga umirot iti panagbiag. Rumigrigat ti panagbiag. Mikadua, ang kapadasan, itilubong kakabsat, ket madamang we are experiencing dahi ko natin nga crucial time. Ket ngumangato dagiti gatangen kakabsat iti barurda. Kaampay, digitoy nga prices iti commodities depend kadagiti price iti oil. Ket gapu kakabsat dagiti gubat iti Russia ken iti Ukraine. Nga isuda digiti maysa kadagiti kadadakkelan nga exporter iti langis kadagiti daduma-duma nga nasyon ditoy lubong. Itatta kakabsat imayen dagiti saan ang matingel a panagnato iti price dagiti gagatangen tayo nga diesel, gasolina, ken oil products. Sumurot metten dagiti prices dagiti amin a commodities. Kahit ko kakabsat nga iparang, dayjay maysang us-usaren dagiti psychologists or social scientists, itinagan na dayjay social scientist ket ni Abraham Maslow. Nangaramid kakabsat iti hierarchy of human needs. Kitain nyo kakabsat iti screen. Adda kakabsat iti 5. Manipod iti baba, isu iti ayan iti number 1. Ingana iti tip iti triangle, isu na iti number 5. Anya digitoy nga pagkasapulan kakabsat. Umuna, the physiological needs. Kasapulan iti tao, iti taraon, iti inumen, ken iti panagturo. Mikadwa, safety needs. Kasapulan tayo kakabsat, dahil financial nga stability, ken uray pa dahil security, ken salunat tayo, well-being tayo. Mikatlo, dahil social needs. Kasapulan tayo ti pamilya, kasapulan tayo ti gagayem. Mikapat, dahil esteem needs. Kasapulan tayo kakabsat, iti recognition, mabigdig. That is the need nga maadaan tayo kakabsat. Isu nga no daduma we need some lack of appreciation, winoan niya. Digitoy, it's part kadayjay nga panang satisfy daytoy nga kasapulan tayo kakabsat. Ket iti kang nga tuwan, the smallest yet the tip in the triangle of Abraham Maslow hierarchy of human needs is the self-actualization. Ano dito, the achievement of full potentials ken maadaan kakabsat, the freedom. Apay nga inusar ko dito, dito ket inusar ko kakabsat when I was teaching in college in psychology, either general psychology or business psychology. Ket iti kayat na nga iturong daytoy kakabsat. No iti maysa nga tao. Saan ang masatisfy digitoy 5 nga inted daytoy nga scientist ni Abraham Maslow. Umay kakabsat dayjay kuna tayo nga krisis. Umay dayjay panakasubok. Umay dayjay crucibles. Umay dayjay panakagugur dayjay nga tao.
Sirken tayo kakabsat, iti leksyon tayo. Iti paset nga mayulo ket masarakan iti Salmo 23 versikulo 3. Pabaruan na tuy kararwak, iturong na kadagiti dandana, iti kinalinteg gapu itinagan na. Dahito leksyon tayo kakabsat ket nagsentro ijay Salmo 23. Pinili iti author tayo kadaytoy nga quarterly. Nga iti pagrugyanan kakabsat, kadayjay nga panagadal tayo, nga sumrek tayo iti pagguguran. Akadwa tayo ni Kristo. Masapul nga ipungan iti pundasyon daytoy nga panagadal tayo. Ket makita tayo kuma nga ni Apo Diyos kadwa tayo. Kadaytoy kakabsat Salmo 23. Adalaeng iti 6 nga bersikulo na. Ket nakita kakabsat nga daytoy nga 6 a bersikulo na fulfills the hierarchy of human needs nga inted ni Abraham Maslow. Ket ibagak kada kayo kabsat, Abraham Maslow is not a Christian. Ididamdamo kakabsat. Ngem dayjay nga inkabil na nga hierarchy dayjay urnos iti pagkasapulan iti maysa a tao. Kasapulang gayem, kasapulak ket peneken sungbatan ni Apo Diyos kakabsat. Masapul nga makita tayo nga ayan iti talged tayo ket ni Apo Diyos iti tiyempo ken panawin iti pannakagugor. Salmo 23 versikulo 1. Ni Jehova isu iti pastor ko, awanto iti pagdanaga. Anyan kakabsat. No kumay isardeng tayo kadayto yan, ket ibagan ti leksyon tayo nga sumrek tayo iti pagguguran. Sumrek tayo kadigiti challenges, kadagiti pannakasubok, kadigiti nga narigat a sitwasyon iti panagbiag. Ngem iti inbaga ni Ari David, ni Jehova isu iti pastor ko, awanto iti pagdanaga. Anya digiti a pagdanagan iti karnero. Kitain tayo kakabsat, nga dayjay a pastor, ket itid na iti amamin asungbat dayjay pagdanagan, dayjay a karnero. Ni Apo Diyos itid na iti sungbat, iti pagdanagam, iti pagdanagak, gayem ken kabsat ko. Anya, dagijay nga ited ni Apo Diyos. Umuna, iti pagkasapulan iti taraon. Kitain tayo, dayjay kuna tayo kabsat nga physiological needs. Kasapulan tayo iti taraon, kasapulan tayo iti danom, kasapulan tayo iti satisfaction. Anya iti kunanan ni Ari David. Basahin tayo iti versikulo 2. Ipaidanak kadagiti nalasbang a pagaraban. Idalanak iti sibay dagiti dandanom a natalda. One of my favorite books in my library is about the shepherd. At dadayjay libro kakabsat nga inbinsa-binsana iti maysa a libro, all chapters, may panggap lang iti Salmo 23. No apay nga iti karnero ket ibaga na ipaiddanak. Santula agidda iti karnero intun nunabsog, intun nunaknag. Aginana dayjay a karnero intun no nabsog.
Anya gamin kakabsat, iti ugali ti karnero. Kas kadigiti dingwen tayo, o repetikal dingwen tayo, dam digiti karkarnero nga matartaraken itata, adamit digiti kalding. Ti pagpadaan digiti kakabsat, dayjay karnero, kanen na iti amin nga ruot, nga adda iti pagaraban. Ngem dayjay a pastor, ammuna nga adda digiti sabidong, poisonous weeds, kadayjay a pagaraban. Isu nga iti aramiden dayjay a karnero, dayjay a pastor, sakbay nga ipanna dayjay apangen iti karnero na, ijay a pagaraban. Umun-una dayjay nga pastor, kitain na no adda dayjay nga sabidong, di poisonous weeds, ikatin na, parutin na. Ket intunno mapanen dayjay a karnero, agarab da kakabsat. Tapay, agtalekda nga awanen iti mang patay kadakwada, ta inikaten dayjay a pastor. Iti maysa kababalin manen dayjay nga karnero kabsat. Saan nga uminom kadayjay na pagges nga ayos iti karayan. Ngem daytoy a Salmo 23, insurat kakabsat ni Ari David iti Palestine. Ket amuan tayo nga iti Palestine, it is mountainous or hilly. Tauri pa iti karayan Jordan kakabsat, napagges iti ayos dayjay nga karayan. Ijay nga pagpastoran, adda digijay kuna tayo kabsat brooks, adda digijay babasit awaig, ngem agsipod ta adda digijay bantay, napagges iti ayos iti danom ijay nga waig. Kasano nga agbalin kakabsat, nga kunana idalanak iti sibay dagiti danom anatal na. Dayjay anaay naimbag a pastor, apan mangala kadagiti bato, tambakan na dayjay nga napagges nga ayos nga waig. Inggana nga agbalinan anatal na atano. Umuna, no agkasapulan iti taraon, agkasapulan iti danom, ti karnero, je pastor, itid na. He satisfies these physiological needs iti anak ni Apo Diyos. Ni kadua, anya aramidin ni Apo Diyos dayjay safety needs. Kuna nakabsat iti versikulo 3, pabaruan na to'y kararwak, iturungnak kadagiti dandana, iti kinalintag gapu iti nagan. No kitain tayo kabsat, dayjay nga inbaga ni Abraham Maslow, nga dayjay personal security ken well-being. No alain tayo dayjay parable iti maysa nga nayaw-awan a karnero. Apay nga nayaw-awan? Ugali ti karnero kakabsat, no adda iti gundaway, pumanaw iti ayan iti pangan. Ket dayjay nga aramiden dayjay nga pastor, apan nabiruken dayjay a karnero. Isung ibaga dayjay nga karnero kabsat, pabaruan na daytoy a kararwak. Iturungnak iti dandan iti kinalintag. Intuno sumina dayjay nga karnero, alaan dayjay nga pastor ket kunana, siak iti pastor. Suruten na. Ti kababalin iti maysa nga karnero, kunana ni Apo Jesus ijay Juan 10, suruten ti karnero dayjay a pastor. Ket intun no sumurot kakabsat ti karnero, intun no sumurot ka, intun no sumurot kini Apo Dios nga isu iti pastor tayo. Umay kada tayo, dayjay kuna tayo nga safety
safe in the arms of Jesus. Itid na kakabsat deje talgad. Itid na deje personal apan nakirelasyon tayo ken kuana. Taapay isubli na tayo. Ije dalan iti kinalinteg. Iti mikatlo kakabsat. Pagkasapulan iti talged, iti tiyempo, iti riribok. Kunana ni Abraham Maslow, social needs. Basahin tayo. When uray no magnaak, iti nginget, iti sipnget ni patay. Jakto agbuteng iti dakes. Tasikukuyog ka kanya. Ti baras mo, ken ti sarukod mo makired da kanya. Ito'y Salmo 23, versikulo 4. Adda iti duang nga ig-iganan dayjay nga pastor. Umuna, dayjay baras ken dayjay sarukod. Makita tayo di ladawan kabsat, dayjay sarukod, dayjay ati dog. Nga adda iti kaslala, it's an inverted J, ijay nga to na. Iganan dayjay nga pastor. Adamit dayjay baras ket dayjay ababa. Kunana ni Ari David, intun no makita dayta ngeg-iganan iti naimbag a pastor ni Jehova. Itinbagana uray no magnaak iti ngingit ti sipnget ni patay sa anak nagbutay. When will the sheep walk in the valley of the shadow of death? Amun tayo kabsat nga digiti karnero ket they are defenseless. Amun tayo met nga adda digitay kuna tayo nga narungsot nga animal nga apan nga mangdadael mangpapatay kadakwada. Ipan tayo digiti bagbagi tayo kabsat. Adda jay katurturudan dayjay nga pastor. Sipsiputan na, bambantayan na dagiti karnero na. Ni David, saan nga nagbuteng ken ni Gulayat, taapay isuna ket pastor. Iti kinaubing na nang napatay nan dagiti leon, napatay nan dagiti uso, napatay nan dagiti narungsot ngan animal, nga apan nga mangted iti didigra kadagijay nga karnero na. Isu nga idi nga inbilang ni Ari David nga isu na ti karnero, mabalin na nga inbaga, when uray no magnaap iti nginget ti sipnget ni patay. No kitkitaan ka o pastor ko, jakto agbutay. Dayjay baras, the shepherd is an expert. Nga intun no umayen dayjay kabusor kapsat. That short stick di baras ket it basibas na. Because he is an expert, diretso di target iji enemy. Anya met iserbina dayjay sarukod, apay nga da iti inverted. Kunatay kabsat, nga iti karnero is naturally kaya da iti umadayo. Ket into no umadayo manan guyuden dayjay nga pastor, babaen ka dayjay nga sarukod na agsubli dito. Isun nga into no makitan dayjay karnero, dayjay a pastor nga igem na jay sarukod, igem na jay baras. Kunana dayjay a karnero. When uray no magnaak itinginget ti sipnget ni patay sa anak to nagbuteng. Mikapat a pagkasapulan iti maysa a tao. Kasapulak gayem ken kabsat ko.
iti pagkasapulan iti nawadwad a bendisyon. Financial security. Versikulo 5 basahin tayo. Isaganam iti panganan iti sango iti imatang dagiti kabusor ko. Pinulutam iti ulok iti lana. Ti malukong ko agliplityas. Thou prepareth a table before me in the presence of my enemies. Kapsat ko, laglagi pa. Adu dagitay mangkit-kita kanyam ken kanyam. Gapulaeng kadayjay apa nagpamati tay ken ni Apo Dios. Gapulaeng kadayjay kinatalag tayo ken ni Apo Dios. Ken dayjay saan nga agbalbaliw a panagayat ni Apo Dios. Anya rami din na Apo Dios kunana pinulutam iti ulok iti lana. Thou anointest my head with oil. Apantay di karnero kapsat, sa ubay nga mapantay. Amuyo di karnero, no dadto makit gapu iti kinasukir na, kung natin madagan. No dadto matudok ka kapsat di ulo na kadigiti murmurdong, dagiti kay kayo. Ket adda digitay insects, lamok, ngilaw, nga intunno maangot da dayjay dara. Apan da araken. Ket intunno araken da saan a makaturog dayjay a karnero. Wang ingawang tapay adu digijay nga apan mang disturbo ken kuana. Anya ta aramiden dayjay na imbag a pastor. Diyan yung pagkapastor adda kakabsat iti igigem na nga ayan iti lana. Intun no da makita na nga kasjay a karnero na nga saan a makatalna, saan a makaturog, saan pay di nga makaidda. Taramiden dayjay nga pastor, apan kadayjay nga karnero, dalusan na dayjay asugat dayjay nga karnero. Sanan tuikan iti lana. Ket intunno na ikanen iti lana. Dagijay atumataya, ngilaw, lamok, saan danton nga umasiday. And the sheep will be at safe and mature kakabsa. Isungat ikunanan ni Ari David, pinulutam ti ulok iti lana. Numapan tayo met iti sitwasyon iti tao si kagayem ko ken siya. No inbagam ket inbaga, pinulutam ti ulok iti lana. Pouring of oil is setting aside. Idi naordena na kakabsat. I praise the Lord for that. We have our ordination. Nakakita kayong kakabsat, you have witnessed the holy ceremony of ordination. Iti maordenaan kakabsat, kanya tayo panglakayen. Diakono, dagiti papastor. They are set aside. Intun kakabsat no inkabil degijayen officiating ministers iti lana iti ulo dayjay nga pinulutan. This person is separated for special purpose. Dayjay kakabsat nga honor, dayjay at title nga ikabilda iti sakbay itinagan.
pastor, iti kaya na nga sawen, we have been set aside. Ket iti kunana ni Ari David, isukumamit iti mabalin mo nga ibaga kabsat ko. Akas ti baga, pinulutam iti ulok iti lana. We have been set aside by God, dayjay pastor tayo, nga agpaay iti nasantuan a panagbiag. Isung may dayjay talgit kakabsat tapay. God has set us aside. Kitanyalakit din kakabsat, ninayunan na pay. Saan nalaing nga insina nga agpaayin iti may saan na sagraduan a bendisyon, trabaho ken panagbiag. Iti inkabil ni Ari David, ti malukong ko agliklikyas. Ammo tayo kakabsat, dayjay measurement, dayjay ibaga na nga agliplikyas. No da iti kuma basong, ikabil mo ije faucet, lokatam dayjay faucet. Intun no dayjay danong ket makadanon ije ngara nga ajay the brain, ngarab iti baso. The water overflows. Kasjay ti panang bendisyon ni Apo Diyos iti karnero na. Kasjay ti panang bendisyon na ken kakabsat. Ti kayat na. Iti bendisyon mo aglilipyas. Ket iti pintas na. Ijay imatang iti kabusor mo. Makita digiti tattao nga naidumduma iti panagbiag mo. Taapay, adda iti Diyos nga nangted iti bendisyon. Gaputa insina na ka. Ti basong iti kupang itatan iti malukong mo. Anyaman apang ikabilam apang rukod iti bendisyon. It is overflowing. Aglilikyas. Ti maudi kakabsat, no iti pagkasapulan, isu iti panakapenag, dayjay kunana ni Abraham Maslow, self-actualization. Anyan kakabsat nga nagpintas iti imbaga ni Ari David. Ti kunana, versikulo 6, basaen tayo, kakabsat. Kinagpaysuna, da kinalinteg, ken kinamanagayat, sumurot da kanya, dagop dagiti al-aldaw iti panagbiag ko. Ket iti balay ni Jehova, agtaengat to iti agnanayon. Papanan, dayjay karnero, adda kakabsat, iti papanan na, ijay balay, iti pastor na, nga isu ni Jehova. Papanam kabsat ko, no sikat ti karnero ni Apo Diyos, apangka akas kunana ni Ari David, ijay balay ni Jehova. Ket agtaeng kanto, sadyay iti agnanayon. Ngem iti kaimbagan na kakabsat, sakbay a makadanon tayo ijay, balay ni Jehova. Uray numagna tayo kakabsat, iti pagguguran. Anjay tinbaganin ni Ari David, kinaagpaysuna, ti kinalinteg, ken kinamanagayat, sumurot na kanya. Papanam, papanak, papanandya karnero, apan, ijay balay ni Jehova. Kita tayo kapsat, ijay papan tayo, ijay balay ni Jehova. It is a movement. Manipod ito'y, manipod dyan nagkapuan tayo. There is a movement. Apan tayo, ijay balay ni Jehova. Kabayatan nga
magmag na tayo. When lumasag tayo kadagiti panlakasubo, when maguguran tayo, ngem laglagipen tayo kakabsat. Laglagipen tayo. Unanan ni Ari David, da kinalinteg, ken kinamanagayat. Anya, sumurot da kanya, dagok dagiti aldaw ti panagbiag ko. All the days of my life, adadtoy ni kinalinteg, adadtoy ni kinamanagaya, adadtoy kakabsat, adadtoyak. Anya timbagana, kabayatan ng agdaldalyasat tayo, iti amin nga aldaw ti panagbiag tayo. Adadtoy ka, adadtoy ti sumursurot ken ka, ti kinalinteg, ken kinamanagaya. Sumurot na ken ka. Apay, subliente kakabsat, iti versikulo 1, kunana ni Ari David. Isumet iti ibagam. Isumet kuma iti ibagam. Ni Hiyoba isu ti pastor ko. Awanto iti pagkuran. In closing kakabsat, at kano iti may nga theater ijay London. Adu digiti na panijay, there was a great orator. Idinalpas kakabsat da ijay pabuya, ada iti request coming from the audience. Nga dayjing orator ket i-recite na daytoy nga inadal tayo Psalm chapter 23. Ket he consented. He knows Psalm 23. Inrugi na kakabsat. Idin nga nagsao, there was silence in the audience. Dayjay kunata yung idiomatic expression. Mangngeg mo. Dayjay uni iti dagom amatin na. It was so silent. The Lord is my shepherd. I shall not want. Idinalpas kakabsat. Adda iti may sangalakay nga naggapu iti audience nga situtured anapan iti sangwana. Kadinamag DJ MC, anya iti kayat mo nga ramiden. Kunana di lakay. Can I also recite Psalm 23? Adda kakabsat iti discomfort iti audience. Kitain DJ MC, kitain DJ aktor ng imununan. Idin pinalubusan da, napan kakabsat DJ nga lakay. In recite naman the Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. Kabayatan nga i-recite da ito nga lakay. When adda iti silence ijay nga theater, ngem nanayunan kakabsat, there were tears in the eyes of the audience. Idinalpas dayjay nga lakay nga nagsao. Sinaludsod dayjay MC. What makes the difference? Kunana dayjay nga aktor. I know the song, but this man knew the shepherd. That man knew the shepherd. Iti kararag ko, kararag tayo, saan tayo laeng kumang ammo iti Salmo 23. Ludikidi ammo tayo, dayjay pastor iti Salmo 23. Ni Hiyoba isu iti pastor. When taintun no lumasat tayo, kadagijay nga kapkapadasan nga isu ti manggugur kada tayo. Ni Hiyoba nga isu iti pastor tayo. Itid nanto iti sumbat kadagiti amin apagkasapulan tayo. Ket isubli tayo iti dayaw
itinapateg anagan na. Agkararag tayo karusa. Agyaman kami Ama iti bendisyon nga inted mo kada kami. Kada ito'y nga leksyon nga inadal mo. When o Diyos, Jehovah, sika iti pastor mi. Amom di iti pagkasapulan niya. Amom di iti panakapunag mi. Katagyaman kami, kaawan iti pagkurangan di kita nak mo nga agpamati as mamatalik. Agyaman kami Ama, kasaan laeng nga ditoy a panagbiag iti panangited mo kadigijay nga espesyal ken napili nga kondisyon. No di kadi ited mo o Diyos, daya biyag nga nanayon, mo may kaminto nga agtaeng itapagariam ngayon sa ganang nga agpay nga natin. Bendisyon mo Diyos dagiti kakabsat na kadwami nga nagagat. Bendisyonan na kami ang amin. Nudnon pa'y o Diyos at dadigiti kakabsat ni at dapay laeng iti marikrik na nga sa gubanit iti panagbiag da. Di la mabalin, ited mo Diyos, isublim na yan anay nga salunat ka. Pakawanan na kami Ama no nyaman nagkurangan. Ited mo dahil panagtalagpigan ka. Agyaman kami launay. Tasong batang di ito nga dawat niti kay karayan. Itinagan na ako ng Jesus. Amen. And amen. First lesson pa ilaan dahil ito. And I will be very honest with you. Iti quarterly tayo is so exciting. Ket sapay kuma, ta iti panagadalyo iti rinabi. Kadwaen tayo iti panang review tayo. Umasideg tayo, umasideg. Dumagdeket tayo nga dumagdeket. Bapain iti pamati. Ken ni Jehovah na isu iti pastor tayo. Happy Sabbath. Ni Apo Diyos ay ayatin na kayo. Ay ayatin.